Ya ale be miɔ gbɔ le danyea, nenye be ŋutsu ɖe kɔ danyi nyɔnu be yeaɖea, leke miwɔna processusawo ɖo? Ye nye be etsa blema ne nyɔnuvia le aƒe menya le vo. Efia be ne nyɔnuvia meɖe ŋutsu, menya ŋutsu kpɔ o, emenya le vo. Ne nyɔnua edzi vi ɖeka kpɔ kple bubuawo kekeŋ menya le vo. Vɔ wo kekeŋ meta ƒotɔa ye nye srɔ̃ɖeɖea yi ke miyɔ be asivia. Leke wòyina ɖo? Ne ekpɔ danyi nyɔnu be yeaɖe ye va dzilawo gbɔ, ewɔ ame ke be yeaɖe amea, ewo kpakple aƒeme ƒometɔwo, miate va dzilawo gbɔ. Ne kpekpe mi va ye dzilawo bia mi se be mia vi ya ɖe, edzɔ dzi le mi be yewoaɖea mi be ɛ, edzɔ dzi le mi be ɛ yewoaɖea be ɛ. Ne ganye bia tukpa ɖeka alo bɔn etsa le miame dankɔnuwo nua bia meli o, soɖabi meli o. Dehae. Edehae ke ma woato nɔ be wòne va wòne tsɔ edeha ezevi ɖeka tsɔ be matsɔe ko be egbeme wòne ganye bia tukpa ve ye le ɖe asi ye kɔ va ƒometɔwo gbɔ hã woalɔ akɔ nyɔnua na wo.